Je n'oublierai jamais ce moment où j'ai ouvert la porte de l'église. Le cœur battant. Sachant que mon absence avait déjà semé le chaos dans cette famille si parfaite en apparence. Julien. Comment as-tu pu nous trahir comme ça? Hurla ma mère dans un sanglot. Révélant que mon secret d'amour pour un homme n'était plus qu'un scandale public. Un amour qui m'avait coûté tout. Y compris l'héritage de mon grand-père. Et pourtant. Au milieu de cette tempête, je sentais que cette révélation forcée allait nous plonger dans un tourbillon de mensonges. De trahison et de rédemption. Où l'amour vrai défie les normes rigides de notre société française. Et où je ne pouvais plus reculer. J'étais Julien. Le petit-fils rebelle. Celui qu'on avait toujours vu comme le mouton noir de la famille Moreau. Une lignée de bourgeois parisiens fiers de leur héritage. Mon grand-père, Henri, avait été un pilier. Un homme d'affaires respecté. Dont la mort soudaine avait réuni tout le clan à l'église Saint-Germain-des-Prés. Tout le monde était là, mes parents. Mes oncles. Tantes. Cousins. Sauf moi. J'avais fui. Terrifié par ce que je portais en moi depuis des années. Dans ma tête, les pensées tourbillonnaient comme un orage sur la Seine. Pourquoi avais-je choisi ce jour pour disparaître? Parce que Hugo m'attendait. Quelque part dans les rues de Montmartre. Et que notre amour, si pur et si interdit aux yeux des miens, était devenu ma seule bouée. Je me souviens de notre première rencontre. Il y a 2 ans. Lors d'un vernissage à la Galerie Lafayette. Hugo, avec ses yeux verts perçants et son sourire timide, était un artiste en herbe. Peignant des toiles abstraites qui capturaient l'essence de la mélancolie parisienne. Moi, étudiant en littérature à la Sorbonne, j'avais été captivé non par ses œuvres, mais par lui. Tes peintures parlent de solitude. N'est-ce pas? Lui avais-je dit. Et il avait ri. Un rire qui avait fait fondre mes défenses. À partir de là, nos rendez-vous secrets s'étaient multipliés, des promenades le long des quais. Des cafés partagés sous la pluie. Des nuits à discuter de Proust et de Rimbaud. Mais au fond de moi, une voix murmurait, Julien. Ta famille ne l'acceptera jamais. Tu es l'héritier. Pas un déviant. Le jour de l'enterrement, j'avais reçu l'appel de ma mère. Ton grand-père est mort. Julien. Viens immédiatement. J'avais hésité. Le téléphone tremblant dans ma main. Hugo, allongé à mes côtés dans notre petit appartement du Marais, avait posé sa main sur mon épaule. Vas-y. Mon amour. Affronte-les. Mais je ne pouvais pas. Pas encore. Le secret de notre relation pesait comme un fardeau. Mon grand-père avait toujours été conservateur. Attaché aux traditions catholiques. Et l'idée qu'il apprenne pour moi et Hugo m'avait hanté. Dans mes pensées les plus sombres, je m'imaginais son regard déçu. Ces mots tranchants, un Moreau ne peut pas être comme ça. J'avais choisi de rester avec Hugo. De l'embrasser une dernière fois avant de partir. Mais au lieu de cela, j'avais fui plus loin. Vers la campagne normande. Pour réfléchir. Arrivé à la maison familiale en Normandie, où la famille se réunissait après la cérémonie, j'entendis les murmures avant même d'entrer. Où est Julien? Il nous a abandonnés. Mon cœur se serra. En poussant la porte, je vis le chaos, ma mère en larmes. Mon père furieux. Et au centre, le cercueil. Vide? Non. Ce n'était pas possible. Le prêtre avait annoncé que le corps de grand-père avait disparu de la morgue. Un scandale.
C'est un signe, cria mon oncle Pierre. Un homme rigide. Avocat de renom. Mais dans ma tête? Une autre tempête, et si grand-père avait tout su? Et si son testament? Qu'on allait lire? Révélait des secrets enfouis? Assis dans le salon aux meubles anciens. Je sentais les regards peser sur moi. Ma cousine Élise s'approcha. Chuchotant, Julien. On sait pour toi et... Cet homme. Mon sang se glaça. Comment? Hugo et moi avions été si discrets. Mais apparemment. Une photo volée lors d'une manifestation pour les droits LGBT à Paris avait circulé. Trahison, hurla mon père. Tu as sali notre nom. À cet instant. Je me sentis nu. Exposé. Dans mon esprit. Je revivais nos moments avec Hugo, ses baisers tendres. Ses promesses d'un avenir ensemble. Était-ce une trahison d'aimer? Non. Mais pour eux. Oui. Le notaire arriva. Et le testament fut lu. Grand-père léguait tout à la famille. Sauf une clause, à Julien. Mon cher petit-fils. Je laisse ma collection de livres anciens. À condition qu'il vive sa vérité. Qu'est-ce que cela signifiait? Mon cœur battait la chamade. Avait-il su? Les accusations fusèrent. Mon oncle m'accusa d'avoir volé le corps pour un rituel absurde. Lié à ma déviance. Ridicule. Mais blessant. Je m'enfuis dans le jardin. Les larmes coulant. Pourquoi? Grand-père? Murmurai-je intérieurement. Hugo m'appela alors. Reviens à Paris. Julien. On affrontera ça ensemble. Sa voix était mon encre. Mais le doute s'insinuait, et si notre amour était la cause de tout ce malheur? La nuit tomba. Et je décidai de rentrer. Ignorant que le pire était à venir. Le lendemain. La police appela, le corps avait été retrouvé dans un entrepôt abandonné près de la gare du Nord. Sabotage? Vol? Mon père me suspecta immédiatement. C'est à cause de tes fréquentations. Dans ma tête? Les pensées tourbillonnaient, Hugo avait-il un lien? Non. Impossible. Mais un souvenir me frappa, Hugo avait mentionné un passé trouble. Un père violent qu'il avait rejeté pour son orientation. Était-ce lié? Je rentrai à Paris. Le cœur lourd. Rencontrant Hugo dans notre café habituel. Je lui racontai tout. Julien. Je t'aime. Mais ta famille. Ils te détruiront. Ces mots étaient durs. Mais vrais. Nous nous embrassâmes. Un baiser chargé d'angoisse. Pourtant. Au fond de moi. Une voix disait, et si c'était une erreur? La trahison se profilait. Invisible encore. De retour à Paris. La ville des Lumières semblait plus sombre que jamais. Je marchais le long de la rue de Rivoli. Les pensées envahies par le vide du cercueil. Pourquoi grand-père avait-il disparu ainsi? Était-ce un message? Dans mon esprit. Je revivais mon enfance avec lui, les étés en Provence. Où il me lisait des contes. Me parlant de tolérance sans jamais aborder l'amour. Sois toi-même. Julien. Disait-il souvent. Avait-il deviné mon secret? Hugo m'attendait à l'appartement. En entrant, je vis son visage pâle. Il y a quelque chose que je dois te dire. Murmura-t-il. Mon cœur s'arrêta. Il avoua, son père. Un ancien employé de grand-père. Avait été licencié il y a des années pour vol. Il m'a forcé à t'approcher. Julien.
Au début, c'était pour se venger. Les mots me transpercèrent comme un couteau. Trahison. Tout notre amour était-il un mensonge? Mais je suis tombé amoureux pour de vrai, plaida-t-il. Les larmes aux yeux. Je le repoussai. Furieux. Comment as-tu pu, hurlai-je intérieurement, sentant mon monde s'effondrer. Je quittai l'appartement. Errant dans les rues pluvieuses. Les lumières des cafés reflétaient ma douleur. Était-ce cela? L'amour? Une illusion française. Romantique en surface. Cruelle en profondeur? Je pensais à Verlaine et Rimbaud. Leur passion tumultueuse. Étais-je condamné à la même tragédie? Mon téléphone sonna, ma mère. Julien. Reviens. Le testament cache plus. J'hésitais, mais le devoir familial l'emporta. À la maison familiale, l'atmosphère était électrique. Mon oncle Pierre révéla une lettre cachée de grand-père, j'ai tout su pour Julien et son ami. Je l'accepte. Mais la famille doit changer. Choc. Grand-père avait enquêté. Savait pour Hugo. Mais pourquoi le cercueil vide? La police révéla, c'était le père d'Hugo qui l'avait volé. Pour extorquer de l'argent. Hugo impliqué? Non. Mais il avait su et n'avait rien dit. Double trahison. Je confrontai Hugo au téléphone. Pourquoi ne m'as-tu rien dit? J'avais peur de te perdre. Répondit-il. La voix brisée. Dans ma tête? Un tourbillon, l'amour contre la loyauté familiale. Étais-je prêt à pardonner? La nuit. Je ne dormis pas. Revivant nos moments, un pique-nique au jardin du Luxembourg, où il m'avait déclaré son amour. Julien. Tu es ma muse. Était-ce sincère? Le lendemain. Une manifestation pour les droits LGBT éclata place de la République. J'y allais. Cherchant du réconfort. Là, je vis Hugo. Tenant une pancarte, l'amour n'a pas de genre. Nos regards se croisèrent. Il s'approcha, tremblant. Pardonne-moi. Julien. Mon père m'a manipulé. Mais mon cœur est à toi. Je le serrai dans mes bras. Mais le doute persistait. Et si c'était un piège? De retour chez mes parents. Une dispute éclata. Mon père, choisis, ta famille ou cet imposteur. Ma mère pleurait, pense à grand-père. Dans mon esprit. Les voix se chevauchaient, loyauté. Amour. Vérité. Je choisis de partir, emportant les livres de grand-père. À la gare. Hugo m'attendait. Allons en Provence. Recommençons. Mais au fond, je sentais une fissure. En route, Hugo avoua plus, il avait aidé son père inconsciemment. En lui donnant des infos sur la famille. Colère. Tu m'as utilisé, criai-je. Il pleura, non. C'était avant de t'aimer vraiment. Arrivé en Provence. Dans la maison de grand-père, je fouillai les livres. Une note, Julien. L'amour vrai surmonte les trahisons. Comme le mien pour ta grand-mère. Malgré ses secrets. Grand-père avait eu une liaison? Révélation, la famille n'était pas parfaite. Cela changea tout. Je confrontai Hugo sous les oliviers. Prouve-moi ton amour. Il jura. Et nous nous réconciliâmes. Mais la tension montait. Un appel, la police arrêtait le père d'Hugo.
Soulagement. Mais culpabilité. Étais-je responsable? Les jours suivants. Nous explorâmes la région. Mais les ombres persistaient. Hugo semblait distant. Qu'est-ce qui ne va pas? Demandai-je. Il avoua, j'ai peur que tu ne me pardonnes jamais. Dans ma tête? Je pesais, pardon ou rupture? L'amour français. Si passionné. Si douloureux. En Provence? L'air embaumait le lavande. Mais mon cœur était un champ de bataille. Hugo et moi essayions de recoller les pièces. Mais chaque regard rappelait la trahison. Julien. Je regrette tout. Disait-il souvent. Sa voix tremblante. Je hochais la tête. Mais intérieurement? Je hurlais, comment reconstruire sur des mensonges? Les nuits étaient longues. Remplies de doutes. Je lisais les livres de grand-père. Cherchant des réponses dans Balzac et Hugo aux ironies du nom. Un soir, assis sur la terrasse, Hugo prit ma main. Rappelle-toi notre premier baiser. Sous la tour Eiffel. C'était réel. Oui. C'était magique. La ville illuminée témoignant de notre audace. Mais maintenant? Et ton père, répliquai-je. Il baissa les yeux, il est en prison. C'est fini. Pas pour moi. La famille appelait sans cesse, reviens. Julien. On a besoin de toi. Mon oncle Pierre complotait pour contester le testament. Arguant que mon mode de vie me disqualifiait. Décision difficile, retourner ou rester? Hugo insista, affronte-les avec moi. Nous rentrâmes à Paris. Main dans la main. Mais la tension était palpable. À l'arrivée. Une surprise, ma mère nous attendait à la gare. Julien. Parlons. Elle regarda Hugo avec méfiance. Mais accepta un café. Ton grand-père t'aimait tel quel, dit-elle. Les yeux humides. Révélation, elle avait su depuis longtemps. Mais avait gardé le silence par peur. Chez mes parents. Le dîner fut tendu. Mon père grogna, cet homme a causé le chaos. Hugo se défendit, j'aime Julien. C'est tout. Dispute. Je me levai, assez. L'amour n'est pas un crime. Dans ma tête? Un déclic, grand-père avait orchestré le vide du cercueil? Non. Mais sa disparition avait forcé les vérités à émerger. Le lendemain. Au tribunal pour le testament. Mon oncle attaqua, Julien est influencé par cet escroc. Preuve, des emails falsifiés montrant Hugo demandant de l'argent. Choc. Hugo jura innocence. Mais le doute revint. C'est mon père qui a fait ça, cria-t-il. Dans le chaos, je me sentis trahi à nouveau. Courant hors du palais. Je pleurais sur un banc du jardin des Tuileries. Pourquoi l'amour fait-il si mal, murmurai-je. Hugo me rejoignit. Crois-moi. Julien. Preuve à l'appui. Il montra des messages prouvant la manipulation de son père. Soulagement. Mais cicatrice profonde. Nous décidâmes de témoigner ensemble. Au procès. Je parlais, grand-père voulait que je vive libre. Le juge trancha en notre faveur. Victoire. Mais amère. De retour à l'appartement. Hugo et moi nous affrontâmes. J'ai failli te perdre, dis-je. Il embrassa mes larmes. Jamais plus de secrets. Mais un appel anonyme, Hugo ment encore. Panique.
En fouillant son téléphone, je trouvais des messages à un ex. Jaloux? Non. Pire, des plans pour quitter Paris après l'héritage. Confrontation explosive. C'est vieux. Avant toi, plaida-t-il. Mensonge? Dans ma rage? Je le chassais. Seul. Je sombrais dans la dépression. Errant dans les cafés de Saint-Germain. Les amis LGBT me soutenaient, l'amour gay en France est dur. Mais vrai. Pensez, étais-je naïf? Des jours plus tard. Ma cousine Élise révéla, Hugo n'a rien fait. C'est Pierre qui a falsifié. Trahison familiale. Mon oncle voulait l'héritage pour lui. Colère. Je confrontais Pierre, pourquoi? Il avoua, jalousie envers grand-père qui me favorisait. Révélation, grand-père avait eu un amour secret. Un homme. Dans sa jeunesse. Choc total. La famille conservatrice cachait son propre secret. Cela changea tout. Je pardonnai à Hugo. Le rappelant. Revenons ensemble. Il accourut. Et nous pleurâmes dans les bras l'un de l'autre. Mais le Haut-Trao approchait, Pierre menaça de révéler tout publiquement. Scandale médiatique. Le scandale éclata dans les journaux, héritage disputé chez les Moreau, secret gay et trahison familiale. Paris bruissait de rumeurs. Moi. Julien. Au centre de la tempête. Je sentais le poids du regard public. Hugo et moi nous cachions dans un hôtel discret du quartier latin. On s'en sortira. Murmurait-il. Mais ses yeux trahissaient la peur. Dans ma tête? Un chaos, phobie intérieure. Homophobie extérieure. Étais-je prêt à tout perdre pour lui? Ma mère appela, Julien. Pierre est fou. Il veut te détruire. Elle avoua, grand-père lui avait confié son passé. Un amour avec un artiste pendant la guerre. Réprimé par la société. Il regrettait de ne pas avoir vécu libre. C'est pour ça qu'il te protégeait. Larmes. Cela me donna force. Je décidai d'affronter Pierre publiquement. Lors d'une conférence de presse improvisée au café de Flore. Je parlais, mon grand-père était un homme bon. Qui a aimé en secret? Comme moi. L'amour n'est pas un scandale. Hugo à mes côtés. Tenant ma main. Applaudissements mixtes. Mais les médias s'emparèrent, soutien des associations LGBT. Critique des conservateurs. Mon père. Enfin. S'approcha, je suis fier de toi. Fils. Réconciliation inattendue. Mais Hugo craqua, Julien. Je ne supporte plus cette pression. Il avoua un doute, et si on se séparait pour ton bien? Cœur brisé. Non, criai-je intérieurement. Nous nous disputâmes. Lui reprochant ses faiblesses. Moi mes peurs. Il partit. Me laissant seul avec mes pensées, l'amour vrai résiste-t-il aux épreuves? Je le poursuivis jusqu'à Montmartre. Où il peignait. Hugo. Sans toi. Je suis vide. Il se tourna. Larmes aux yeux. Moi aussi. Réconciliation passionnée. Sans mots superflus. Nous décidâmes de voyager. Loin du tumulte. En Bretagne. Sur les falaises d'Étretat. Nous réfléchîmes. Grand-père voulait ça, la liberté. Hugo hocha la tête. Mais un twist, une lettre anonyme révéla que Pierre avait payé le père d'Hugo pour le vol du corps. Complot ultime. Furieux. Je rentrai à Paris. Confrontant Pierre.
Tu as tout orchestré. Il n'y a. Mais preuves accablantes. Arrestation. La famille se réunit. Sans lui. Ma mère, pardonne-nous. Julien. Je le fis. Mais avec Hugo. Nous choisîmes l'indépendance. Nous ouvrîmes une galerie d'art. Symbolisant notre amour. Pourtant. Des ombres, Hugo reçut une offre à New York. Viens avec moi. Dit-il. Dilemme, quitter la France. Ma racine? Après réflexion. Je refusai. Notre vie est ici. Dispute. Il partit seul. Me laissant dévasté. Mois de solitude. Lettres échangées. Pleine de regrets. Reviens. Hugo. Il le fit. À Noël. Sous la neige parisienne. Je ne peux pas sans toi. La rédemption vint, nous adoptâmes un mode de vie simple. Et dans la communauté LGBT. Grand-père. De là-haut. Souriait. Je le sentais. Mais un dernier secret, dans les livres. Une photo de grand-père avec son amour perdu. Inspiration. Nous écrivîmes un livre sur nos épreuves. Touchant des cœurs. Les années passèrent. Mais les cicatrices restaient. Hugo et moi. Mariés civilement à la mairie de Paris. Vivions une vie apaisée. Mais les souvenirs ressurgissaient. Lors d'un anniversaire, je repensais au cercueil vide, symbole de vérités enfouies. Révélées pour nous libérer. Dans ma tête, gratitude envers grand-père. Un jour, un jeune cousin avoua son orientation. Julien. Aide-moi. Je le fis. Avec Hugo. Perpétuant l'héritage. La famille. Transformée. Accepta. Mon père. Vieilli. Dit, j'avais tort. Pardon total. Pourtant. Une crise finale, Hugo tomba malade. Un cancer. Horreur. Ne me quitte pas. Suppliai-je. Il lutta. Et guérit. Renforçant notre lien. L'amour vint tout. Murmura-t-il. À la fin. Assis sur un banc face à la Seine. Nous regardions le coucher de soleil. Julien. Merci d'avoir cru en nous. Je souris. Le cœur plein. La vie, avec ses trahisons et rédemptions, nous avait rendus plus forts. Et ainsi, l'histoire se termina. Non en tragédie, mais en espoir humain. Ou l'amour gai. En France, triomphe des ombres.